Hello guys, for today's video, so updi ak niyo guys, kay magre-renew kita hit aton business permit. Actually, this is our second time nga magre-renew na it aton business permit. So I'm so very proud nga kahit papaano na ongoing la gihap it akon business. So magli-lipstick anay kita guys, mag-blush on, kiray, tanan-tanan para naman kahit papaano mahusay kita. Diri kita napupud-as pagkadto naton ha munisipyo. Para pretty la gihapon kita. Bisan maaram kita nga dako na it at baraydan tungod nga late na kita nag-file hit aton business permit. So guys, nagbubutang ako it akon pulbo kay feeling ko diri pa talaga ako kontento it akon makeup hiton dida, makeup talaga. So nagdugang na liwat ako, magdudugang na liwat ako hit akon blush on kay gusto ko pink na pink it akon nawong para putok na putok, para fresh na fresh kita ha munisipyo. Tapos syempre, diri nat papabay-an it aton kiray kay amo la iton it nagpapahusay ha aton. So after naton mag-ayos guys, gin-ayos nat liwat an aton mga darad-on. So gin-andam ko na akon wallet, kwarta, IDs, ATMs, kay sigurado gud ako nga dako-dako ini it aton mababaydan ha munisipyo. So sumakay na la akon bus pakadto ha munisipyo kay syempre, umagi naman hiya, makuri man ako pinamiling hin sarakyan kay wala man kita service, kay nahubya man ako yana pag-drive hin motor kay gusto ko baga Disney princess it aton atake yana. So pag-abot ko ha munisipyo, nagpakiana na la kon pira an akon baraydan since an akon mama is nagbilin na ngadto han akon papers. So since nayakan ni mama, mga 1,400 la daw kuno an akon penalty, pero only to find out nga masyado na akong nalungkot kay almost 2K an inabutan han akon penalties, and I was so very shocked. Actually, diri ko ya expected nga sugad kadako an akon penalty. Although naka-experience na ako nga ganun talaga kadagko mag-penalties it BIR, pero my God, di ako sure nga pati ngay-an it municipalities ganun hira maghatag hin penalties. Well, it's actually my fault naman gihapon kasi ako kay na-late na ako pag-file han akon business permit. So asya adto guys, naghinuktok na la ak anay kay dako hin duro an akon binaydan. Pero syempre, kahit ganun, at least proud pa gihapon ako kay nakakabulig na gihapon ako hit contribution hit aton government. Although gamay la hiya, pero at least kahit papano, it is considered as taxes nga nakakabulig hit development hit aton country. Eme! So after ko guys ginbayaran an akon business permit, ginkadto ko hiya han kanan mga business license and everything. So nahatag ko hiya ngadto kay para matagan liwat ako nira han paper for business permit. Pero huna ko talaga nga okay na ang lahat. Wala na akong babayaran, pero mayroon pa pala. So need ko pa ngay-an baydan an fire, which is 15% hiya han imo total nga babaydan han imo business tax and all other fees. So gin-andam ko na la an akon mga requirements para liwat han fire, which is dapat ako magpa-photocopy han akon DTI certification. So para liwat ako makakadto han fire, need ko sumakay hin pedicab. Since medyo harayo ay hiya ha amon munisipyo, kailangan mo sumakay hin pedicab nga mapasahe ka hin 10 pesos. So sinidngan ko na la an driver han pedicab nga, "Kuya, balikan na la ako kay makuri na pagpinamiling liwat hin pedicab." So pag-abot ko ha fire, gin-asikaso dayon nira an akon paper ngan waray la kaiha, nahuman ako dayon. Bumalik liwat ako ngadto ha munisipyo kay kailangan ko pirmahan pa an mga papers han akon business permit. Needed kasi talaga nira an fire para han akon paper han business permit. So guys, papakita ko ha iyo kon pira na la an salin han akon kwarta. Sensilyo na la, guys. So lesson learned ni para pareho ha akon nga mga business taxpayers. Sana magbayad kita hit aton mga taxes before due date para di na kita makagbayad hin mga surcharges, interest, compromise, or kon ano pa man dinha nga mga penalties nga iginhahatag hit aton municipalities for us nga mga business taxpayers. So asya la adto guys, sana may mahaburan kamo para diri kamo maghinuktok pira sa akon. Bye!